Elías komnir inn í teig. Fín sending fyrir, það er Stefán Ingi sem kemst fyrstur í boltan og hann er að setja hennar bolta í netið. EM komnir yfir eftir rétt rúmlega 10 mínútna leik. Góður skalli af stuttu færi eftir frábæra fyrirgjöf frá Guðjóni Pétri Lísinni. Daði Freyr réð ekki við þennan og boltinn hafi verið nálægt honum. Það er að stuttu færi, erfitt að eiga við, en frábærlega gert hjá Stefáni. Rís hæstur í teignum. Sóknarþórsarar heldur áfram. Það var Jakob aftur. Leitar að Alvaro, sendingin erfið. Alvaro þó eldfljótur og nær til boltans. Það er Jóhann Helgi og hann er að jafna þennan leik. Frábæra afgreiðsla á Jóhanni. Beið eftir boltanum, fór yfir nökkva má á fjárstönginni. Ein snerti til hliðar og fastur í fjær. Frábæra afgreiðsla á Jóhanni Helga. Og gestirni frá Akureyri er búin að jafna þennan leik eftir tæplega hálftíma. Hann var og gerir vel með Óskar eftir sér og hér er nökkvum Má Nökkvason á leiðin í bókina. Það er klárt mál og þetta þýðir seinna gula spjald, þetta þýðir rauð spjald. Finnum Felix, hefur nóg pláss, kemur boltanum inn í teig. Hvað erum að sjá? Við erum að sjá vítaspyrnu. Jón Jökull Hjaltason liggur í teignum. Orri að með sýnist dæmdu brotlegur. Guðjón Pétur. Hann skýtur yfir. Guðjón Pétur skýtur hátt yfir markið. Guðjón Pétur með sendingu út á Seko. Sending fyrir. Guðjón Erdi Hrafgjesson er að vinna þennan leik fyrir Eyjamenn. Seku Konne með hreint frábæra sendingu utan að vinstri kant. Guðjón Ernir Hrafnkelsson kom inn á sem varamaður Ása Seku. Skora með skalla stuttu færi. Þvílíkur endir á þessu leik. Þetta gerist í uppbótartíma.